Inu anthu, nkutheka kulibe nthawi yayitali ndili nanu kusogoloko, koma ovutika mwa inu muwadyese zomwe inu mumadya, ndipo muwaveke momwe inu mukondera kuvala. Muzakumana ndi Mbuye wanu, ndipo azakuwerengeserani zintchito zanu. Amene alipo lero akachenjeze amene sanapezeke pano. Nonsenu ndi zidzukulu za Adamu, ndipo abwino mwa inu ndi amene aziopera kwa Mbuye wawo. Ganizani mokuya pa zimene ndikunenazi. Lolani mikwiyo yomwe ilipo pakati panu ichoke, ndipo muyenera kudziwa kuti Msilamu aliyense ndi m'bale wake wa Msilamu wina, ndipo Asilamu onse ndi pa ubale wina ndi mnzake. Pakati pa Asilamu palibe kusankhana mitundu. Musatenge kalikonse mopanda chilolezo kwa m'bale wanu, kupatula chomwe wapereka mwa yekha. Musapondereze komanso musaponderezedwe.